Zordi, mo pou koz lor full moon. Apre ki ou finn get Thai Pongal, mintnan nou koz lor full moon. Bon, avan tou, les mo dir ou, mo pa apartir politik, ni mo apartir relizion, me mwa sians. Setadir, kan mo dan mo sians, mo trouv sa fenomenn dravidienn la, li an premie, e kot tou serser ki pe fer so bann resers trouve le sivilizasion dravidienn ki ti an premie. Enn zafer ki bon mo dir ou, nou ena 95, 99.9 poursan dimoun ki pou teti, nou ena 0.1 dimoun poursan ki siantis, zot lespri, lespri ouver. Zot ena enn lespri siantis. Alor, mo pa kone si ou pe ekout mwa, sipa ou dan sa mwin 1 poursan la, ou dan sa 99.9 la. Me kanmem, laverite, li pa dezire par tou lemonn. Initil ou pou dir mwa, koz lor bann ritiel, lor relizion, lor seki dimoun pe pratike, mo pa konn nanye ladan e mo pa pou kapav donn ou bann detay. Si mo kapav konn osi, mo pa kapav donn ou tro detay. Me mo plis pou koz sians. La mo pe koz sians lalinn. Zour full moon, se seki inkli ladan, se soley, lalinn e avek later. Zour full moon, setadir se lalinn ek soley, li lor mem lalinn, e later li anba, li fer enn triang. Sa de lenerzi la zwenn ansam e donn lor later, letan li donn lor later, lerla nou, nou benefisie sa lenerzi de full moon. Vwala, seki fer nou selebre full moon, e kifer full moon ena so linportans. Tou, full moon, kouma ou kone, mo'nn deza dir plizier fwa, mo pou redir li, se li pou servo. Li travay direk pou servo. E tou bann progre ki ou bizin fer, servo. Setadir, mantalman, moralman, se servo. Soley, se fizik. Tou soz de fizik, se soley. Me alimantasion soley avek lalinn, li fer enn gran soz dan ou lavi. Se tre inportan. Setadir tou soz de prodiktif, tou kiksoz ki, kouma dir, ki kapav ed ou, se lalinn. San soley, pena espes, e san lalinn osi, pena espes. Savedir la ki ou trouve toultan, mo dir ou, pandan full moon, bann dimoun ki afront, ki pe fer fas avek depresion, tou disease, bann problem servo, zot debalanse. Ena bann debalansman parski tro for, tro boukou denerzi, pa kapav asimile. Kan enn dimoun fer fas avek enn depresion, enn stres for mem, servo inn perdi sa kapasite la, me letan lenerzi vinn for, alor la, li esey debalans li. E sa, li kapav pran enn semenn avan ou enn semenn avek, enn semenn apre, li kapav kontign pertirb sa dimoun la. Alor, pou enn dimoun ki latet bien lor zepol, savedir so lipie poz bien par ter, li profite avek sa lenerzi full moon la. Alor la, se kan ou pratik, se bann gran meditasion ki ou kapav fer, odela de ritiel, asize, medite, resit bann afirmasion. Sa moman la, ou pa dir donn mwa, me ou fer bann afirmasion ki bann laport ouver, ou ki ena, ou anvi boost ou servo, ou anvi ogmant ou sistem servo, ou ki ena enn problem ki ou kone ou servo ki'nn aret reprodwir bann kote ormonal, ou kone ki ena bann zafer ki bann program dan ou servo ki'nn deprograme, alor definitivman, pou sa zour full moon la, ou ede pou reprogram li. Mo explik ou kote sians, hein? Sa kote full moon la. Avan tou, se dravidienn, se li, li ti al laresers, li ti pe lasas sa bann zafer la, e li, li manie sa bann kiksoz ki apel planeter. Samem so kote sians. Ladan ena so matematik, so sians, ena tou ladan. Alor, definitivman, zot ti bann gran koko intelizan. Alor, definitivman, zot kone zour full moon, sa kantite lenerzi ki gagne la. Alor, sa zour la, profite pou res an plin er e absorb lenerzi. Absorb lenerzi, parski dan nou lekor, nou ena 108 pwin ki tre, tre, tre inportan, sa bann pwin vital, ki sa bann pwin la, kan ou absorb, ki li bizin, li bann ti store sa. Right? Ki li bizin pran bann fizib dan nou lekor. Bien souvan, kan sa bann fizib la netralize, ena bann mankman dan nou lekor. Alor, definitivman, sa moman la, se li azir par nou servo e distribie dan nou lekor. Alor, li lokaliz li, definitivman, nou ranforsi nou. Me sa, se enn tretman ki sak full moon nou fer. Pena gran, gran zafer a fer. Alor, a enn moman done, ti pe fer li kom akipinktir. Ou trouv, zordi, ena enn sians se akipinktir. Sians akipinktir ti fer alepok dravidienn. Se sa, so sistem. Pa ti ena gran zafer, apar ti pe servi sa bann ti zegwi an larzan e amenn sa direk lor sa bann pwin la ki introdwir par bann gran saz, kone kot sa bann pwin la ete, e pena soufrans, pena douler, nanye. E letan ou dan soley, se la, sa lenerzi soler e liner la pe frap, pe desann lor later, pe frap lor ou, e zis a sa moman la, li pe desann, li pe al realize. La sa 108 pwin la, ou ranforsi ou e fer realizasion. Ena boukou de soz ki ou anvi realize, ki sa zour la ou profite zour full moon, ou realize. Alor, definitivman, mo montre bann sians ki vinn ritiel zordi. Zordi, li vinn pirman ritiel pou fer enn zafer koumsa. Ou bizin ena boukou de soz ki makiye, prepar ou bien avans, e lerla ou fer enn ritiel parey. Me dordiner li sians. E li zis sinpleman. Me zordi, ou pena sa dimoun ki pou al rod sa 108 pwin la. Definitivman, pa neseserman ou asize, nek ou fer meditasion, ou fer afirmasion. E ou fer bann afirmasion, ou ena bann son mistik espesial, ou kapav ou ena bann tizann espesial. Zordi, zot pran bann tizann la, zot makiy li lor enn zafer, e zot transport li lor zot zepol, zot pe ale. Me sa bann tizann la, sipoze ou bwar li, e ou amenn li interyer de ou, e anmemtan ou fer sa meditasion la. San kritik, san kontredir ninport ki, se ke lasians. Si ou ena enn servo ouver, ou ena enn gran servo, ou ena enn servo de kalite, ou servi ou lozik. Si ou trouve ou pa pe kapav servi lozik, vedir pa ankor ariv sa level pou kapav servi sa lozik de sians la. Alor sa, se, vwala, se kouma sa sivilizasion dravidienn la, kouma li ti pe prosede dan sa bann moman la. Aktiv nou sistem. E li pa difisil. Apre, dan lepok sivilizasion dravidienn, pa ti ena Kodirakkam, Kodirakkam, savedir pik par avion, desann par avion, pa ti ena bizin res karem e kas karem. Non, sa se enn zafer inn introdwir par ritiel, sa. Lom ki inn introdwir tousala, parski kan lom inn koumans konsome, li dir, be pou 10 zour, to tir tou bann sours animal, tir tou to bann lanbision ki to ena, abe pir pou to kapav atenn. Apre, landime, to lib. Pena okenn problem, kan mo fini desann par avion la, be to lib pou fer ninport kwa. Me dan sivilizasion dravidienn, non. Pa ti ena sa. Mantalman ou lib, me ou pa lib kouma nou pe panse, ki apre 10 zour, ou kapav fer ninport kwa. Savedir ou bizin gard sa level la, gard sa tempo de moralite. Evit ou koler, ou larogans, ou lignorans, ou vanzans, ou malonet, ou ipokrizi, ou lazalouzi, ou laenn e linzistis ki ou abitie fer. Gagn sa serenite, sinserite, fidelite, imilite, moralite, zanties, kourtwazi, fer bann faver ki ou kapav, fer konsesion ki ou kapav, grasie, se zour ou trouve ou kapav pardone, ou pardone, ou kapav rezone, ou kapav reflesi, ou kapav realize. Tousala, ou kapav fer ou self-realization dan sa bann moman la, ou ale kontinielman, hein, ou rafine an panse, an parol e an aksion, metrize an panse, an parol e an aksion, e atenn laperfeksion, e perfeksionn ou an panse, an parol e an aksion. Se sa, metod dravidienn. Se sivilizasion ki date konbien mil de milie dane. Alor, vwala, se, kouma mo dir ou, se enn kontradiktwar, si ou kapav trouv enn kontradiktwar, kan ou dir, be, tradision nou aprann li. Dimoun ki pe pratik li, li pa antor. Dimoun ki inn introdwir la osi, petet li pran sa avek lot, li vini koumsa mem. Se, inn fer sa pou anpes ou evolie, les ou res lamem, ou atann kan ki pou ariv sa bann moman la ki ou vinn disipline, apre rekas disiplinn, refer disiplinn, rekas disiplinn. Be tandi nou, sa sivilizasion dir ou disipline avi, ou nesans ziska lamor, ou bizin res toultan disipline. Alor, Pou sa bann moman full moon la, ou kapav fer ou bann ve ki ou anvi et seki mo pe dir. Parski telman il y a la tantasion, ena boukou dimoun an plin karem, e ki zot pe priye konbien zour reste. Dan tan zour, tan zour, tan zour, pou al fini. Me tousala, se montre ou, be mantalman, kot sa stabilite de servo la? Me lalinn, se enn stabilite de servo, enn metriz de swa-mem. Konpran? Gou a lavi, sarm a lavi, plezir, satisfaksion, lanbision pozitiv, vedir sa ki ou bizin ena, lakalite. Se sians, se ou bizin ena lakalite. Se fer zefor pou gagne, pa demande pou gagne. Afirmasion ena enn mond de diferans avek priye, demande. Afirmasion dir mo bizin reisi dan lavi. Mo lavi bizin programe, organize, realize, reflesi, tou, e mo bizin reisi dan mo lavi. Tou obstak bizin anleve. Tou bann laport bizin ouver, tou semin bizin eklere, mo bizin diriz mwa dan labondans, mo bizin. Setadir, nou fer bann afirmasion. Se sa, full moon. Alor, samem ki ou trouve, parfwa mo donn zot enn request pou ranpli, dan sa request la, seki zot bizin, ki fer zot bann afirmasion, e tousala, e nou ena bann tizann pou detox dan sa bann moman la. Alor, definitivman, kan nou pran sa bann tizann la, nou fer bann netwayaz, e anmemtan, si nou lekor lour, nou servo lour. E si nou servo lour, nou lekor pou lour. Alor, bann latizann detox, ki li fer, li netway enn tipe tou toxin. Tou bann toxin ki ena, apre, fer ou leze, pou sa zour full moon la, ou pe asize. Alor, full moon la, get set fwa si, le 21, full moon pe tom 9 er mwin 3. Li pou 9 er mwin 3, me so climax, li pou enn 9 er 8. Alor, 9 er mwin 3, dimoun la fini asiz an plin meditasion. La, li koumans fer so bann afirmasion e relax, li kapav an plin soley, ninport kouma, li an plin er, e inspire, expire, absorb lenerzi, anmemtan fer bann afirmasion, e sa. Sa bann zour la, li pa fer zis pou Tamil, li pou tou, parski li tou, mo panse, enn zanimo osi, li pa bizin dir li, li deza konsian. Sa zour la enn gran zour. Ena le 14, sak le 14, le 14 avril, tou sa bann zour mistik la, enn zanimo pa bizin dir li, li bien forme, li konpran tou. Me enn dimoun ou bizin fer li konpran, fer li konpran. Plizier fwa ou bizin dir limem pou sa rant dan so servo. Alor, definitivman, lom telman inn anbrouye, inn anbobine, e kouma enn mari dan enn twal darenye, li pa fasil pou konpran laverite. Alor, definitivman, sa zour la, se enn zour spesial pou tou espes ki lor later. Alor, li pe ena sa enn sel fwa, la nou apel li Thai Poosam. Akoz dan lemwa Thai, li lor 10em mwa de kalandriye tamil. Me li deza plis, setadir, tou lemwa, kan ena so full moon, se ou absorb li, li parey. Me sa fwa la nou gagn leklips. Se kifer sa fwa la, kifer pou sa lemwa Thai la, laplipar ditan nou gagn bann leklips soler. Alor, kan nou gagn bann leklips, ena boukou dimoun dir mwa, be, zot selman toulezour, Yogi, be, leklips, mo madam ansint, leklips, mo ena tel problem. Me pena nanye, sa ritiel ki ena anbet ou. Se ritiel ki ena anbet ou, dir ou al met vetiver, al met tel zafer, tel zafer, manze pou gate, lot, lot. Be, dimoun ki pa kone ki pou arive. Tou sa bann madam ki pou gagn ti baba, bann Eropeen, lot, zot kone ki apel leklips, kifer zis sa kominote la, ki larelizion, ki soz. Letan ou bann gran saz, sipoze, hein, mo pa kone, li vinn lor televizion, lor radio, li pou koze, li fer ou gagn per pli bien. E pli boukou per, pli boukou mal ankor. Setadir, ou koumans viv dan sispans. Si sa madam la, li an vwa de fami, res ankor 4 mwa pou li gagn so ti bebe, li viv an sispans, pa trap kouto, pa trap sizo, pa trap, et cetera. Alor, definitivman, dan enn lemond kot nou pe al vit, nou pa kapav ferm nou lame, met menot dan nou lame, pa bouz nanye. Leklips pena nanye a vwar avek tou seki mo pe dir la. Okontrer, nou apresie li, nou kontan li. Se enn pasaz ant lalinn, soley, zot pa zwenn ditou, me li kouma de bis ki pe traverse, enn semin monte, enn semin desann, zot pe ale, me zot extrememan lwin, zot pa telman pre kouma sa de bis la. Ah ben, vwala, kifer bis monte, pe kouver la, so lonbraz pe tap lor bis desann. Alor la, ou pou trouv li sonbre pou enn ti moman, apre li ale. Mo fer ou konpran bien ki apel lasians. Se sa lasians. Me zordi, si dimoun pou vinn rakont ou zistwar, definitivman, me ou pe res anbobine. Mo pa parti relizion ni politik. Si mo ti dan politik la, mo pa ti pou kapav dir ou sa, parski ou ti kapav pa vot mwa lot kou. Me mwa, mo dir ou kareman, mo pa bizin sa, mo pa bizin nanye, mwa, mo bizin zis donn informasion, ou pran, ou a lese, mo kone mo'nn pas enn mesaz, mesaz inportan. Alor, mwa, mo invit bann dimoun ki krwar dan mwa, pou sa gran zour la, mo fer enn gran meditasion, ki 7h15, nou pou koumans enn preparasion meditasion, 9h15, o pli tar, nou termine avek enn gran meditasion. Alor, tou seki anvi gagn sa ti detox la, zot avoy mwa enn ti mesaz lor paz Facebook. Si zot pa gagn li la, zot pa gagn li laba kan mo pou amenn li. E se sa, definitivman. E mo bien kontan ki zot swiv bien mo bann program ki mo pe fer. E sirtou, nou pe rann zot bann repons, bann kestion ki zot finn poze. Pa ezite, me selman poz mwa kestion avek enn lespri ouver, pa avek enn lespri ferme. Mo dir ou mersi, ou pas ou enn bon moman e atann sa gran zour full moon. Mwa, mo pou dir ou, le gran zour full moon, kot pou ena climax de lalinn e soley, pou ena boukou lenerzi ki desann. Kan ou pe get enn triang, imazinn seki mo dir ou, soley li par isi, lalinn li la, e later li anba. Alor, definitivman, tou desann la. Mo dir ou mersi, petet enn lot zour mo kapav vinn avek enn lot linformasion. Malgre ou kapav ena komie problem diservo, sa zour la, ou kapav fer bann afirmasion. E pa neseserman ou resi vinn kot mwa, mem ou pa vinn kot mwa osi, alamezon, ninport kot ou ete, ou gagn konze, ou kapav pratik li. Mersi.